Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. I tuarua rātou i Te Matatini i te tau 2019 i Te Whanganui-ā-Tara, ā, kāre e kore, ko te wawata ia o te piki kōtuku o Ngāti Rongomai kia piki ki te taumata i tēnei tau. I roto i ngā rā e toru o tēnei whakataetae, kua mirimirihia ō tātou taringa ki te reo waitī o ētahi o ngā kaiwaiata takitahi rongonui o te motu. Ā, ko te pūtake o te ipu hou ka whakawhiwhia i tēnei tau, he tohu whakamaumahara ki a Kōhine Pōnika, he kaitito rongonui o te ao Māori, ā, mā te marea e pōti ko wai ka whiwhi i taua ipu. Kei ngā pūkōrero o te motu, nau mai anō ki te karere e kawe matawā atu nei ngā kōrero i te matatini o te kāhui maunga i ngā motu Taranaki ki a koutou, kia noho iho ai koutou ki Pūrangiaho, ki Mārama Kehokeho, tēnā koutou katoa, kātahi anō te kapa o te poho o Hinekahukura ka heke atu i te atamira. Nā, ko tētahi kapa e kaha whakaoreore ana i te whatārangi ia te tūnga, ia te tūnga, ko te piki kōtuku o Ngāti Rongomai. I tuarua rātou i Te Matatini i te tau 2019 i Te Whanganui-ā-Tara, ā, kāre e kore ko te wawata ia kia piki ki te taumata i tēnei tau. Tēnā kia whakawhiti atu tātou ki a Pōtaka Maipi kei waenganui i te marea. Pōtaka, kei a koe e hoa. Tēnā koe taku hoa pukumahi. E ai ki ngā kōrero kei te wera te rā, kei te wera hoki te whakataetae o tēnei pura, te kei, te rangi tuatoru. I ai ki a rātou ko te puna o te mate i tīmata mai i tō rōpū i a Ngāti Whakaue, kei reira tonu a Te Reanga Morehu o Rātana, I Ōhinematoroa ki Ruatāhuna ā kōkō ake nei ka tū ko te taumata o Apanui ka heke mai ki te hekenga ā-rangi hei te rima karaka. Hoi anō, nōku te waimarie i te rangi nei ka whai wāhi atu ki te kapo o aku tamariki ki te pō, te piki kōtuku o Ngāti Rongomai. Ko Te Piki Kōtuku, he kanohi mō ā rātou pakeke o Ngāti Rongomai o Ngāti Pikiao, o te waka o Te Arawa. E tūmanako ana, e rongo ana i te moemoea ki roto i ahau. Kua tae te wā, kua tae te wā kia tuku. Kia tuku atu ki te motu, ko wai ana atu rongomai. Kia ora. Ko te noho tuakana me te teina, mātua me ngā tamariki. Ko tētahi o ngā kaupapa ko te rangatahi, he aha te take e kapo ake tērā whakaaro? Ā, ka ahu mai te rangatahi, i tīmata tērā huarahi ki roto i a Rotoiti i ō mātou kōeke. I tō mātou ariki, te Ariki Morehu, Ko tīmata kē ia i te rautaki. Ko te pūngao me te riaka o te piki kōtuku. Koinei ngā kapa o te ata, hei te ahiahi nei ka tū anō ngā kapa toa o te motu. Āe, e tika ana te kōrero, ko te taumata o Apanui ka tū hei ngā miniti e whai ake nei, me te hekenga ā-rangi. Hoi anō rā mō te hunga e hiahia ana ki te mātakitaki mai i a Te Matatini, haere mai hei te rangi whakamutunga mō ngā puna hei āpōpō, i te mea kua pau katoa ngā tīkiti mō ngā whiringa toa hei te Rāhoroi e tū mai nei. Nō reira, tēnā koe, kei taku tuakana e Scotty. Mihi ana ki a koe e te hoa taumuri Pōtaka, he tika hoki tāu, kua pau ngā tikiti te hoko mō te Hātarei e tū mai nei te rā o te Matangirua. Ka mihi ki a koe Pōtaka tēnā koe. Nā e te iwi i roto i ngā rā e toru o tēnei whakataetae, kua mirimirihia ō tātou taringa ki te reo waitī o ētahi o ngā kaiwaiata takitahi rongonui o te motu. Taihā ka rewa te ngākau ka riro te manawa. Kaua mā te katoa tērā momo tūranga, ā, he taumahatanga ka tau ki ngā pokohiwi o ēnei manu tīoriori nei. Me whakawhiti atu tātou ki te manu tīoriori o te whārua o Ruātoki ki a Tīmoti Tiakiwai. Tīmoti, e hoa, i te mātakitaki koe i ngā kapa katoa i ēnei rā e toru nei, kōrerohia mai te reka pūkarakara o ngā reo waitā kua rongohia e koe. Oh, tēnā koe e Scotty, uh, me tērā kōrero uh, āhua pono me kī. Uh, e tika anō hoki, uh, e kore rawa te kupu e ranona, e kore rawa te kupu e taea te whakamārama i te ātaahua o nā kaiwaiata, o nā waiata anō hoki o nā rōpū mai nā rani kua hori i tēnei rani anō hoki. Uh, ka hoki ake aku whakaaro, uh, ko te waka huia tērā o nanahi, Ko nā Tūmanako anō hoki tētahi o nā rōpū, a ko tō kapa anō hoki ko ō uri o Ngāti Whakaue tērā i whakatakoto, i hīkina te, te mānuka i te ata nei. A nō reira, a, hei whakawhānui ake pea i aua kōrero, a kia rono ake rā tātou ki ēnei wahine pūrotu. Ko nā manu kōrihi o te ata hāpara. Ki nā uara o te ao waiata. Nā Putiputi o Ngāti Whakaue. Ki ōku nei whakaaro ko Te Ngāweri tētahi o ōku tino kai waiata, tino kai kapa haka hoki. Āe, oh, ātaahua katoa a ia. I muri ahiahi. I hīkina nā reo o nā manu ki te rani. Ko nā manu tīoriori o te waka huia. I rawe ki au te waiata takitoru a a Te Waka Huia, um, tērā rangi teitei, he tino ātaahua ki au. Pāoro ana te mamae o nā tūmanako. Tae noa ki te reo o Kura Tawhito. He reo rōreka tā rātou, he ātaahua, te marino o te reo. Kua koa tō te rā ki a rātou, nā te wairua o te waiata i tuku. Āpiti atu ki aua kōrero, ā, ko nā tūmomo rerekētana kua kite inā rani kua hori ake nei mai nā rōpū, ā, kua āhua memeha Tēnei mea ko te waiata tira, kua piki anō hoki ko te whakamahi o tēnei taramu e ngā rōpū katoa, anō hoki ko te whakamahi i te poi, nō reira, e kotahi te rā hai āpōpō kātahi ko nā whirina toa, nō reira e rikarika katoa ko te marea katoa ki te kite he aha kai mua i a tātou, Scotty. Whew, ka mau te wehi o ēnā kōrero Tīmoti e mihi ana ki a koe, tēnā rā koe. Whai nō reira te iwi kua waimarie tātou i tēnei wiki i ngā manuhiri rangatira o te Matatini Mataia Keepa i te Mane, Heroini, Tāne Toa Parata inanahi aia nei, hū, ko te rangatira o te kāhui maunga Elijah Pue. E mihi ana ki a koe hoa. Tēnā koe te manahau, otirā tēnā rā tātou katoa. Hū, e waimarie ana mātou i a koe nā te mea ko koe tētahi. o ngā kaihautū i te kaupapa mai rānō i te, i te kākanotanga taka rawa mai ki tēnei wā, ki te puāwaitanga o te kaupapa i reira koe, kōrerohia mai ngā piki, ngā heke o ngā tau taka rawa mai ki tēnei wā. Tika ngā kōrero, ko au tētahi o ngā kaihautū maha o tēnei waka, I tere ai te waka o Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Engari ka mihi ake ahau ki ngā iwi o Taranaki me Whanganui anō hoki i whakatō te kākano, oti noa i homai te tautoko kia tono, kia tuku te tono kia tū Te Matatini ki konei ki Ngāmotu. Mōhio ana tāua ki tō tāua iwi Māori, ētahi wā he uaua. Ka aroha ahau ki taku iwi Māori. Ētahi wā he tino uaua te whakakotahi i a rātou kia mahi tahi rātou. Āe rānei i uaua te whakakotahi i ngā momo iwi maha o te rohe nei kia mahi tahi rātou ki te kaupapa o Te Matatini? Me pono taku korero he hari te mea he māmā. Kia kī, kia kī au he māmā te whakakotahi i te iwi Māori. Heoi anō, nā runga i te whakaaro kotahi, i ū ngā iwi maha o Te Kāhui Maunga me te kōmiti whakahaere o Te Kāhui Maunga ki Te Matatini. Koirā te mea nui, koirā, koirā te whāinga matua. Nō reira, āe, i, i, i whakakotahi mai tātou katoa kia puawai ai te moemoeā o Te Anatipa i aua wā rā, 31 ngā tau ki muri i tū ai Te Matatini ki konei. Nō reira, he, he honore nui kua hoki mai ki konei ki Ngāmotu. I reira ahau e ha, 31 Kāre au i tau i reira. Te Hāwera. Moe au, kāre koe i reira. He, he rangatahi Kei roto i te rawa nō, kōpū o taku māmā. he rangatahi rawa nō, engari i reira koe, ka, kei te maumahara au ki te manaakitanga i taua wā. Taka rawa mai ki tēnei wā, ana, ka tae atu ki te pōhiri, ka rongo i te wairua māhaki. I āta whakatakotoria, i āta whakaritea e koutou i te wā o te pōhiri, ko tērā wairua o te manaaki, o te tūpore, o te, o te rangimārie, kua horapa. Mō te katoa o tēnei wiki, koirā te wairua e rongohia ana, ā, mai te tīmatanga taka rawa mai ki tēnei wā, ka mihi ki a koutou, i runga anō hoki i tērā tuakiri tanga o koutou o tēnei rohe. Tēnā koe i te whakaaro nui. Ā, ko Taranaki tēnei e tū ake nei, ko Te Kāhui Maunga tēnei e tū ake nei. E tika ana, ā, kia whakaatu atu ki te ao katoa te ātaahuatanga o te tuakiritanga o Taranaki, o Te Kāhui Maunga anō hoki. Ā, tāu i kite i te pōhiri rā, ko tāu anō i kite inanahi i a Ngā Purapura o Te Tai Hauāuru e haka ana. Ko, he tino tikanga Taranaki tērā. Oh, i tino kite au i te Taranakitanga i roto i te tū a ngā purapura o Te Tai Hauāuru. Koira hoki tētahi o ngā kapa e tata ana ki taku ngākau i tēnei wā, me te ui inoi kia whai wāhi rātou ki te Matangirua, pērā rawa te pai o tērā kapa. Ā, i mua tata ake nei, i waho nei koe e kōrero ana ki ētahi o ngā kaimahi o Te Reo Tātaki o Aotearoa. Ana, ka tono koe i tētahi kia whakatikahia tō kanohi, kia whakarākeihia tō kanohi. He kaha rawa nōu ki te tangi i te tīmatanga o tēnei rā, taka rawa mai ki tēnei wā nei. Nā te aha koe i, ko wai te whakakorikori i ō karai ā-roto i tangi ai koe? Me pono taku kōrero ko ngā kapa haka o Te Kāhui Maunga ahau i tangi, nā rātou ahau i tangi. I te mea, mō rātou te take, you know, i te wā o te pōhiri, i whakaingoatia e Pāpā Ruka ngā kapa haka katoa, i te mea ko ngā kapa haka te take i tū ai a Te Matatini o Te Kāhui Maunga. Nō reira, e mihi ake ake ana ki ngā kapa katoa heoi anō, ā, āe, i, i, i tō taku ngākau, i tangi taku ngākau, ā, te whakarongo ake rā i ngā kōrero o te kāinga i wahaina e te kāinga. Ā, nō reira, āe, e mihi ana ki, ki te reanga mōrehu o Rātana, ki ngā waihotanga, ki te kura nui o Paerangi, me ngā purapura o Te Tai Hauāuru anō hoki, me te ātaahua o te tū. Te ātaahua o te tū. Tika, tika marika tēnā kore i rongo au i ngā kare ā-roto e ahu mai ana i ngā rōpū, nāwai rā, ka korikori hoki ko ōku kare ā-roto, ka hiahia ki te tangi, ka rongo au i ngā roimata e māpuna ake ana i ngā kamo. Ā, ka mutu, e, e, e mihi nui ana ki a koutou o Te Kāhui Maunga nā te mea ko tēnei te matatini nui o te katoa. Kāre anō tātou kia kite matatini pēnei rawa te nui, 55 ngā kapa, e rima ngā rā o te whakataetae. Pēhea tēnā ki runga i ō koutou pokohiwi, tēnā momo haepapa o te kawe i te matatini nui o te katoa, ka mutu he aha ngā tohu, āe, Koinei te mea nui, ā-kapa, ā-mareara hoki rānei. E tika tau, i te mōhio ki te nui o ngā kapa ka uru mai ki roto i te matatini o Te Kāhui Maunga. Heoi, kāore pea i te mōio i mua rā, ka hokona katoatia ngā tīkiti mō te Hātarei. Hoi anō, mō ngā, mō ngā preliminaries anō hoki, koinei te matatini nui rawa ake puta noa. Nō reira, āe he uaua, engari. I te mōhio tērā pea nā te nui o ngā kapa, he nui hoki o te tangata ka tae mai. Heoi anō, tērā pea, ā, ko te āhuatanga o ngā, te torangapū pea, ā, i tō mai, ā, ki, i waka kotahi mai te iwi Māori ki konei, ki Te Matatini. I te mea i kōrero ake au i te mane rā, i te pōhiri, ā, ko Te Matatini pea he rongoā mā tātou, ā, i roto i ngā mahi torangapū. Heoi anō, i tēnei tau anahe, i kite ake rā i te, i, i te matenga o ērā kahurangi a tātou, a Kahurangi Tāriana me tana mokopuna, ā, ko Kahurangi Iritana anō hoki, ko Ricky Mītai tērā, you know, te maha o ngā mate. Nō reira, koia, koinei pea a Te Matatini o Te Kāhui Maunga, he rongoā mā te iwi Māori, kia whakakotahi ai tātou i te whakaaro kotahi, ā, kia tū rangatira ai tātou, pokohiwi ki te pokohiwi. Ahakoa ngā mahi e mahi ana e rātou ki Pōneke rā, kei konei a te iwi Māori e whakaharatau, e whakanui ana i a tātou anō. Kei hea mai he kōrero i tua atu i tēnā hei whakakapi ake i tēnei noho tahi a tāua i te karere i tēnei ahiahi, ataahua tēnā kōrero e hoa, ataahua hoki tēnei kaupapa, ataahua hoki koutou o Te Kāhui Maunga. Ka mihi te ngākau ki a koutou, Pōtaia, tēnā koe e hoa. Tēnā koe, kia ora rā tātou katoa. Tēnā rawa atu koutou. Kia ora rā. Kia ora. Hoi anō rā e te iwi hei muri ake i ngā whakatairanga, ko te pūtake o te ipu hou ka whakawhiwhia i tēnei tau, he tohu whakamaumahara ki a Kōhine Ponika, he kaitito rongonui o te ao Māori, ā, mā te marea e pōti ko wai ka whiwhi i taua ipu. Kia mau tonu mai. Karanga nei te mata. Tōku ohooho, māpihi mahurea, whakakai marihi. Kōrerotia te reo. Kōrerotia te reo i ngā wā katoa. Nō reira e te iwi, hoki mai anō ki Te Matatini o Te Kāhui Maunga 2025 e rere atu nei ki a koutou i ngā motu nei mā tēnei tūāpapa whakahirahira o te karere. Aku mahi, he waiata, he haka rānei kāre anō kia mimiti tōna pai, tōna kounga, tōna ngākau nuitia, tōna kawea tonutia i roto i ngā tau. Koirā hoki te pūtake o te ipu hou ka whakawhiwhia i tēnei tau hei tohu whakamaumahara ki a Kōhine Ponika, He kaitito rongonui o te ao Māori. Ko te ipu aku mahi nei, mā te marea e pōti ko wai te kaiwhiwhi. Anei ngā whakamārama a Harata Brown. Karanga, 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 karanga rā. He waiata rongonui e ngākau titikaha nei. I ngā iwi o te motu e. Hua ake tēnei whakaaro kia, kia kipakipahia ō tātou iwi ki te hoki mai ki tō tātou, ki ō tātou mahi, hoki mai ki ō tātou tikana, hoki mai ki tō tātou reo Māori, ā, koirā te tikana o tērā waiata. Ā, poho kukupa ana te whānau kua tohua koia hei taonga mā Te Matatini. Nō Koropupū nā, nā kare ā-roto o tō mātou whānau, kei te tino harikoa, ā, kua tutuki pai tēnei kaupapa a mātou te tuku atu he taona ki Te Matatini mō tō mātou māmā. Anei e te whānau ko te taonga, ko aku mahi, o aku tūpuna e. Toi, nau mai te wā ka me, hui aue! We have our Matatini app. Now, big news that hasn't come out yet. Yesterday we had 81 million views on that app, 81 million. Ā, e toru ngā tukunga pōti mā ia tangata, ā, me toro ki te taupānga a Te Matatini hei tuku. So everyone's on the app, everyone's using it, and that's your way to be able to vote. And then you can change your vote. If you, if you see something better, oh, I like this one better, you can change it. Me te pātai ki te tini ko wai tō rātou tino kapa. Te Whānau-a-Apanui. Ngāti Whakaue. Te Piki Kōtuku. Ōhinemataroa ki Ruatāhuna me Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai. Oh jeez, inā te pātai uaua, oh gotta give it uh, Te Waka Huia Angitu, uh, Te Tikahurangi, ngā, uh, Te Pou o Mangatāwhiri, uh, Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai. Te hau tawhiti mai Ahitereiria. Kia ngāwari! Ko Te Matatini, he maha nā mokopuna a Kōhine kai roto i nā kapa o Te Matatini. E kore e taea te, te wehewehe, kore e taea au te kī, ā, nei mā tēnei mokopuna te taona, mā tēnā mokopuna te taona. Ko aku mahi he toka tumoana e ora marika nei i tēnei rā. Harata Brown, Te Karere. Ki tētahi atu kaupapa kei te pori o te ngutu, nō te ata nei ka rere ngā kaipatu ahi 50, ngā waka topatopa e waru me ngā taraka patu ahi e rima ki te ngahere o Waipoua i Te Tai Tokerau ki te pakanga ki a Hinemahuika e mahi ana i tāna mahi ki reira. Nā te horapa haeretanga o te ahi, ka whakakahangia ake e te ratonga patu ahi tā rātou urupare, ā, he ai ki ngā kōrero o te wā, 70 heketea tōna rahi. Kua toro hoki te ahi nei ki te awa o Waipoua, e ono kiromita noa iho, i reira te rākau rongonui o te ao Māori arā a Tāne Mahuta e tū ana. Koia hoki te kauri nui rawa atu o tēnei whenua. We left last night and came back this morning where the fire had stayed within the boundaries that we hoped it would. It, it, so it is moving slow, so we've got enough time. Today is the day that we want to do the major work to put in these containment lines. E 20 ngā tāngata i huarangatia i ō rātou whare inanahi, ā, mohoa noa nei kāre anō kia tukuna kia hoki atu rātou ki ō rātou kāinga. Kāti hā e te iwi, ko ngā tohu huarere e whai ake nei hei muri i ngā pānui hokohoko. E piki ki ngā rangi tūhā. Kaua e maroke, reia mai ki te papa. Nō reira te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Neke neke nuku nuku mai rā. Rehu rehu ana, kia manahau koe a te tomina. Kāti e te iwi, tēnei a Te Manahau te hoki atu nei ki Hongere Tuarua. E mihi ana ki a koutou, tūrou, Hawaiki. Kia oake te awatea Ki hea ra toro atu ai Ahau e whakatau, maku ra e whai.